asapunika. Mantuk Luh titiang mrika mriki, titiang ring perantengan, titiang ngrantengan Ida Anaké Lingsir, Anak Jero Agung Istri. Anak Jero Agung Istri. Kenyem-kenyem titiang, titiang namung sayang-sayang. Kaluihan Paduka Cokor I Déwa Ratu Agung. Yané damoyang titiang pun abdi Ida Sang Hyang Aji Saraswati mangkin makejemah ring anggan Paduka Cokor I Déwa Ratu Agung. Yang sinah satua dangan Paduka Cokor I Déwa. Sané mangkin, mawinan ngantos Luh mrika mriki titiang, nawi wénten sané pacang baosang Paduka Cokor I Déwa ring déwék titiang. Durus mawacana Ratu Agung. Inggih, ayu titiang. Sing sandang dini sanget saja malah kapodan gelah. Yén malah kapodan gelah, masih bibi ané gelah. Beneh saja buka bibi. Udah jadi bakal baosang gelah ka diri. Sakéwala, jani kabuka ulian iraga mabaosan. Durus mamarga Paduka Cokor I Déwa Ratu Agung. Ratu Agung Gusti. Napi sané pacang baosang Paduka Cokor I Déwa ring déwék titiang? Titiang panuwun rena sampun siaga pisan Ratu Agung. Ayu titiang Ratu Agung. Sing jari dadua tetelu ané bakal baosang gelah, yaning bibi. Beneh saja buka baosang. Mula di pasraman tongosné, langsung kaweruhan, ngaturin karang awak. Mangda sida ja gelah, minadi wong pawestri, ané luwih utama di jagaté. Madaging sakadi baos Paduka Cokor I Déwa. Duaning ngriki ring pasraman sayuwakti Paduka Cokor I Déwa, tunas saja ring Ida Hyang Begawan. Duaning Ida kalintang wicaksana. Ring para sisia niki, yén pawara-wara ring para sisia Ratu Agung. Ayu titiang Ratu Agung. Buka baos Ida Hyang Begawan. Iraga minadi anak bajang, patut kadi bungané nedeng kembang. Mabumi ya. Sinah liu ya ida kutu, langit kumbang, ané dot ngisep sarin bulan. Uli kénkén ja ben. Mangda sida iraga minadi anak luh luih. Pang sing kaucap anak luh luih. Ratu Agung, nika sané sampun demen titiang ngiring Paduka Cokor I Déwa. Tunas saja ring Ida Hyang Begawan. Dadosné, dulia i pancoran patatakan batu. Titiang dadosné polih tretesan. Sapunapi anaké dados pamestri sané luwih niki utama niki ring jagaté. Tur maning lintang patut Paduka Cokor I Déwa niki nunas saja. Duaning Palungguh Okan Sang Nata Ratu. Janten pisan, mangda prasida Palungguh Cokor I Déwa dados tetuladan sarengipun di panjak Ratu Agung Istri. Bibi. Ayu titiang Ratu Agung. Suba makelo raga mabaosan nini di Udayana. Kayun gelah jani lantang ring Ida Hyang Begawan. Sané mangkin Palungguh Cokor I Déwa jagi tangkil. Nah. Yan asapunika, titiang ngiring pakayun Palungguh Cokor I Déwa durus mamarga Ratu Agung. Sing ja kéto, Luh. Swadarmaning bapa pinaka benang nglaraken panca mantra. Yén rikalaning Bapa Adius wenang ngelaraken japa mantra, Adulu juga wenang ngelaraken mantra. Yén dados nak lingsir, yén jagi masiran mamantra, yén jagi pacang makolam mamantra, Mé Ratu mé ngalem gelas mantra nutur. Sing dadi bibi ngraos kénten. Ten dados. Ampura titiang, Ratu Hyang Begawan. Durus-durusang Ratu Hyang Begawan. Loh? Ayo, titiang. Yén amoné ban bapa, icening apa mirip ada kuah. Yén amunika, ida polih ngrereh malih napi niki, Aku manaku Purbasari. Angayu bagia bapa ngeton anggané déwa déné. Yén amoné liun sisian bapané, I Déwa mula sisia mautama. Apa ané ajahang bapa énggal ngresep ulian adnyanan ia ento, mawinan ia tetep tunas ajah. Nggih, ja kénten yén titiang ten. Yén ida mula kénten, nawikan, napi niki yén tiang begawan, ja resep sampun ida, yén titiang cés belum otak titiang. Inggih, Ratu Hyang Begawan. Sampun ombes banget ngatur. Wénten titiang sakadi mangkin, tansah garing pasuécan Ida Hyang Begawan. Eh, Purbasari. Yén ineh gamiang bapa lantas I Déwa pinaka mirah ada di Déwa. Sing potol rakan I Déwa ngutus anggan I Déwa pang nunas ajah dini pasraman. Ada sastra maosang, taki-takining suaka guna widi, semara wisaya ruang puluh ayusa. Tan wisaya gegenta, patilaring tanu pagerti. Napi mawasta kénten lantang maleman? Oh, sing taén nebitang buku. Dadi néngalan tiang matang tiang. Eh? Jani suba yusan I Déwa, suba madan mayusa ruang dasa. Patut I Déwa mataki-taki, apa né patut takiang I Déwa. Éngkén ya i pajalan, ya i ambengan, i dalan. Sapunapi pun i ambengan? Dinu cenik ya tajem, patut pasti kén I Déwa. Dinu cenik mayusa jani né ba I Déwa sandang. Oh, yén sampun yén kadi Ida, Ida Dwagung Istri, mangkin diambit né sampun malajah. Men yén titiang tas kéné sampun dados bajang tua. Sing ya kéto, pepelajahan itu sing ya kalah-lah. Kénten. Yadiastun nu cenik. Dadi rasa limang mati, nu patut raga malajah. Dadosné, ilmu nika tan las-las. Ingatlah ilmu nika. Dini malu Déwa nunas ajah. Kéwala pawaneng Déwa suba madan pragya. Kéwala nu masih né patut pelajahan Déwa. Rikalaning I Déwa budal lantas nampingang lantas rakan I Déwa ditu. I Déwa pinaka tedung jagat, kénkén patutné I Déwa malaksana. Inggih, Ratu Hyang Begawan. Mungguing pasuécan Ratu Hyang Begawan. Lungsur suun titiang mungguing pangarawuhan. Mangda sida titiang pinados istri sané mautama. Mangda prasida titiang dados tetuladan irika ring jagaté. Pang tan sangkaning iwang pamargin titiang. Mawastu jembar inggih Ratu Hyang Begawan. Ping kalih, murin titiang irika ring Yén unduk to saja niki. Ni mawinan lantas bapa ngemang I Déwa kaweruhan. Jenanan I Déwané né malu. Pang sida ja tajem ring sajeroning aji sastra makejang. Tuh ditu lantas I Déwa, bin mani wekah disubané I Déwa malinggih, pang sing panjak anggon I Déwa pepelajahan. I Déwa ngicénang I Déwa. Inggih, Ratu Hyang Begawan. Ai nyai dek ati nih, ai malu. Yén uli di Sebeng napa kena ben bapa, eh? Napi sebeng titiangé? Melajah kéwala kena ngalih nak kruna dogén. Nggih, bener ben tiang aba kebajang tiang kekelo ya kénten. Kadén luh kéto. Napi? Jodoh to sing kal kija. Yén suba karma, yén suba raga ngelah utang, sing alih ya bakal teka. Makayang niki boleh titiang. Ya, teman, kemudian sih. Pada boleh titiang tunas, kayang ben pidan. Adi buin pidan, adi. Alman, bintang itu. Inggih. Aliangan duasa kayang itunya. Enten. Oh. Inggih, Bang Yang, ampun. Yén ada duasa kala caplok, pang caplok, kan ada gitu. Ada caplok, bentang, ada kala caplok. Ada. Ya, kala man, ya, kala. Oh, kala man. Itu ya, man. Ya, ada di perambakan, deh. Bintangnya bakat, gitu, deh. Bintang. Ya, bintang yang berlawan, bintang yang berlawan. Mapan suba panumayan bapa bakal mulia séwana. Pang sing énggalang kasép bapa mulia séwana kénkén swadarma dini. Alih I Déwa malu sekar kudiana. Itu maksudnya. Tungkul dini mabligdag mata blinjek bapa kal munggah sing ada apa. Nggih, sané mangkin bagian sampun titiang ngiring Ida Déwa Agung Istri jagi ka taman Jalasejan. Mangkin malinggih dumun Ratu Hyang Begawan sampun sodang titiang. Oh. Nggih, makaya nunggu sodo, maju dumun yang sodo, apa dumun. Itu semua. Ida Hyang Begawan, saya bakti sekali banget. Malinggih dumun Ratu Hyang Begawan, Bang Hyang titiang sareng Ida pacang mrika turian Ida Ratu. Ayo, begitu, nggih. Itu masih lu. Desak pepenuhnya. Pang sing lewat liwat nak tajam Sang Hyang Surya. Boleh jalan. Dan monggo titiang tempal, titiang sampun siaga. Mangkin jagi ngaran sekar menika titiang. Begitu. Jalan ini, Wan, nggih. Bapa bakal datang di pesraman. Sané mangkin jagi ngelah sekar kudiana. Nah, saja kéto Bibi, lagi ngiring ngelah kudiana Bibi. Nggih, sambilang masih ngelah melila cita, kan kénten. Yang sambilang yang melali, ngiring ngelah kedua Bibi. Kéné madan alas madul. Ah, itu dong. Terus mati. Yén moné alasé kalintang manunggamu. Nggih. Yén lakon tuna siaga. Wih. Wénten. Napi niku? Wih, wénten kedis tu. Wih, molah kedisé Ratu. Nggih. Wih, kedas kedisé. Oh. Dong, ayo. Oh. Adéng-adéng di tengah alas, ya. Wih, tumben jani cang di tengah alas ada kedis ke supermarket. Tong betas. Nggih, nggih, adéng-adéng di tengah alas, ya. Yén amtu mah ya kedis. Nggih. Oh, rumah ini, oh, ya, mas, kok mana? Nang dumun tu. Tangan tu, Bang. Nang dumun. Balik. Nang dumun. Iya. Anak ada roti. Ampun, Bang. Anak ubat tiga mati. Hah? Wéh. Pipi ada oto. Anak mau boros, ubat tiga mati. Bisa ada begitu. Iki ampun tengah alas, eh. Wéh, itu di bypass tuh. Oh. Tabrak motor kijang itu naik. Itu ada gini nih, Bang. Ayo, Bang. Ubat kijang mati. Itu mobil ada nih. Saya sebut motor kijang. Kijang kapsul, Mas, tadi tuh. Wénten ing tengah alas, titiang keluweh, iki keluweh, tiang seduk. Yén mbok kang matiang kuburan kan tunas kan aja dadi. Dadi. Nah, gitu aja tunas tuh. Bang sing muncul cai jangka dua ngamu aban-aban gini ngaku senjata kan panahnya jatuh setiap hari. Waduh. Sedep cai. Méh. Wéh. Dia maksudnya begitu cenik, Méh. Hah? Mas. Sing ngawang. Ya ngomong. Ini ngomong. Sini kita lagi. Eh, balianan ibu kos ada bidangnya. Oke, lagi. Benar. Oke, dulu. Mas cenik, mas cenik. Yén gedé sing dodoné kena setiap cenik. Eh. Ada gitu. Mas cenik. Setiap jalan. Apa sedang? Bangsa palang setiap gedés. Sing maan gedés kan bakal kayu gitu. Hei. Nyak. Ah. Itu cai maan setiap pakai gitu aja gedé nih. Wéh. Yén né anggon ci jedép, jak pastika, bejag langsung lebeng. Yén awak lebeng gajah, yén di tengah alas. Eh. Dia kan sing dapat yang gajah. Eh, tujuannya mungkin, gedé, coba sedep. Mungkin sedep, sedep ya. Apa tujuan? Apa mawinan? Karena kita jadi manusia harus mengikuti yang namanya proses dari kecil sampai besar. Jangan kita selesai-selesai menuntut ilmu pengetahuan. Ini kecil kita belajar. Oh, oh, lebih, oh, lebih. Jangan awal. Eh, Dir. Ya. Saya ke nutur apa lakar mulang gedé sedotonan. Eh, sekonden mati gedé saya bang lu tutur sama dia balik bang ada aja. Nah, ci, ci, ci. Ci, ci, nah. Wah. Apa ini itu? Ngawak-ngawak. Eh, kuat sih. Ini saya mau mati tuh, Nang. Ya, ini. Ini bantal. Tadi main yang kuat. Wah, brengsek. Ada-ada dogian ini, Nang. Wayah mimis ya. Wah, asal suba dedaran paling si malu. Ya. Beli, Ji. Tadi beli. Sing gitu, sing carane nganggo. Beli, kan? Benar, ini nak bantal biu, bantal waluh, banyak. Nah. Kang Idep kedis. Lah. Hati-hati ya, kedis. Aku keponakan Idep gitu. Jatuh, jatuh. Lah, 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 lah. Ada, ada, ada. Yuk. Lah. Eh. Sistem aya rasa anjir. Jangan marah, sudah. Ah. Eh, ingat, ingat. Jangan buang sampah sembarang. Hei. Eh. Yén manusia tuh sehat karena zat hijau daun. Makanya Daun apa? Nar sumping langsung dar. Eh, ci kurang zat hijau daun. Eh. Ah. Nah, ini ya, Kak. Panas cenik sing berangkat. Eh. Sing ngene nah. Pedis tuh sing man. Mungkin burung itu cara sampai di jalan, cai. Boleh, nah. Kemudian sing man kedis sedek tidak, Cak. Mungkin burung itu sudah ada yang memiliki. Jomblo aku. Dalil. Anu. Eh, kurang cuma balik jomblo. Ya. Beli aja nggak gede. Jangan mana tadi dia burung. Eh, udah cai lain lihat. Eh, mungkin tuh, mungkin. Nah. Sekarang, wih. Cai ngomong. Cai mana tuh? Banyak duén puri niki. Jadi mana nangga bano tuh? Duén puri. Cai rawa beli mana tuh? Iya, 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 tuh. Enggak ada kabar kedis yang ada gua. Aku gini jak sudah Bisa gede, gede sing dua jalan kayu. Lah, udah, Maman. Dar. Dar. Wih. Wéh, bangun. Wéh, bangun, wéh. Bangun, bangun. Hidup. Hidup. Udah tegak. Hidup, bangun, bangun. Hidup. Héi. Dengéng pada né, siapa né? Odar. Wéh. Odar. Melah nonton seken dong nganteg batis deh. Eh, di tengah alas né dong sok. Lantung ngawang-ngawang. Batis yang nyata dong. Tonya, gamang memedi. Tapi kéné ini. Tapi. Tonya, gamang, memedi. Kadang-kadang usut dia. Aduh, ayo coba ya. Coba usut dia. Tonya, eh. Kijang sana pas aja, aduh. Eh, sana. Sakti nih. Oh. Héi! Eh, cang mara, eh, cang mara. Eh, anu. Né orang pejabat dasangé. Yang pejabat dasangé. Pejabat ini sih. Nah, ini batisé. Yang sahabat dasang tadi. Macam yang mau kedis. Yé, kadén cang kedis kokokan, mara. Ternyata kedis buah lagi. Ya, yang kedis kokok, kedis buah. Alah, alah. Udah main ada kedis. Ih, tengah alas memang umah kedis. Umah kedis. Masa di? Kami kan main ada kedis. Eh, lah kedis tu. Eh, lah kedis tu. Jangan lah kedis. Jangan ada nang buah. Nah, itu. Eh, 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 eh. Jangan ada kedis. Jangan ada kedis. Jangan ada kedis. Jangan ada kedis. Ya, kau, baca undang urang kedis, eh. Yé, kedis itu nak diri kedis, tapi itu ngembang anak aja nih. Eh, ya mula orang lah kedis, cuma kedis bilang jadi deh. Eh, terus bilang, eh. Eh, macam-macam. Eh. Ngawag-ngawag saya mau makan gini. Apa? Udah cah tahu gitu. Nang, aduh, nang. Ngawag-ngawag begini di tengah ngalah. Rayu. Eh, macam-macam kan. Kan orang ada kokokan. Ada kokokan gitu. Apa? Tadi yang ngagel, kan cara dangap-dangap. Eh, jelék san dangap-dangap, eh. Né dangap-dangapé pang ngogar, ngogar, né pokokné bisa dadi kepék, kepék. Wah, rugi sih ngogar. Sing tawang gedé pokokné nak suba gedé suba wayah, sing ngidang kal ngogor. Ya, dia suba wayah, yang penting nulung bembangné ketiga. Kan luung ditu gedé sing kal ngogor, halo. Ya, sing ngalih gedé sing ngalih bembang kan? Ngalih bembangan, Mai. Oh. Tak ngalih bembangan. Oh. Oh, ini lah, yo. Tapi gini, seorang wanita jangan kita bermain keras. Lebih baik kita bermesra. Lebih baik. Wah, lebih baik kita bermain halus. Anak lo mula harus halus, ah. Yén sing halus, ah, sing halus. Pacang kentet. Saneo, saneo. Saneo. Apa? Saneo. Saneo. Ini punak orang tu saneo, saneo. Punak dia saneo. Eh, ya ada nak lo kini gending, Pak. Oke. Tes suara malu. Tes, tes, tes. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, 10. Tes, tes, satu, dua, tiga. Sekarang. Aku buin tengahin alas. Dini beli mengantosan, luung rasane ketemu di jalan. Kuman atine beli tusing bani keliwat galak. Cicing adine. Hei. Keliwat galak. Cicing adine. Keliwat galak reraman adine. Sorry, sorry, sorry. Saya, saya. Kena-kena. Luung asane ketemu di jalan, bebas iraga mapadapanan, bagi dekat. lali. Dija Bali tiang bakal milu. Lan jani ke Sanur. Sama dagang capcay itu. Lan jani ke Kuta. Tekadén suba biasa. Lan jani ke Center. Kadén dini tongos sing ngayah. Apang tinawang di pusat kesenian Bali. Nah, kebetulan para kanggelang. Nang, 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 nang. Ngawang-ngawang beli mabunyi. Bungan tuwung, bungan manari, Nah, gadang-gadang buah boniné, gadang-gadang buah boniné. Awak iki ngudiang gadang-gadang buah boniné. Ngudiang gadang-gadang. Konen tasak, yang tasak selalu. Ada arti itu. Apa? Gadang-gadang buah boniné, biu kayu tasak di punyo. Artiné? Bajang-bajang karo janiné. Lunu. Konen layu. Lunu. Apa nih? Bungan tuwung, bungan manari, mari anrok di Bedulu. Icang buung ngenyakin beli, beli kerok sing mabulu. Sindiran, sindiran, sindiran. Yang hidup sana. Begini nih sindirannya kebangetan. Menang, ngomong menang. Sing pragat-pragat pemedih dong, ya. Mumpung wénten selah, jak ser. Jadi kan mumpung ada selah, jak ser. Niki demen. Mumpung ada selah, jak ser. Lulu. Udah sejati umur. Aduh, mara 16. Ya, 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 ya. Ya, 16, ya. Jegég. Oh. Jegég. Pedas lagu. Hah? Kéné bodi. Apa? Balsam kan? Eh, yang balsam. Akon ke Singapura, cang beli sampun. Mas. Awak balsam orang ini. Ini orang balsam. Apa buahnya ni? Ni, ni. Ni, ah. Ayo ke Singapura yang beli parfum. Itu? Ke Singapura. Mama Singapura. Singa batu malu. Kawan. Berdiri deh, ya. Eh, pasang awang-awang. Oh, ini malu. Mumpung ada selah. Jauh. Bagus, mumpung wénten selah, tuh, seru. Ngiring, ngiring, ngiring. Ampun, Mas, ya, lu. Hah? Padahal ya, ampun, Yusuf. Ya, namun tuh, ya, saya bercanda, malah suba tinawang ini nadanya. Hah? Dan. Negara tak orang baru. Yo. Awak titiang medaken yang palungan Cokor I Déwa. Itu Cokor I Déwa. Sing awak lagi. Nah, lu sing awak. Awak titiang anak istri maka kekalih. Siapa sira ragane? Gitu, Nai. Saking napi? Pinten? Aduh, yén makéné raga tamai ngalih nak elu, ngajak nak malu naé, bangsa jago jago, udah kéngkén tuh sama nak sing medan-medan, udah ada banyak gedé nih. Kasih panitia, Mak. Oh, gitu. Wastanipun, iya. Terus akhir. Makan aku, ya. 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 Apa, nah? Ya, nah. Malu nanya-nanya dia, Bu, Mak. Nawak titiang Ratu, anak istri maka kalih. Yang udah nanya. Sapa sira sing ada tiangé Sapasira jeroné niki makakalih dados wénten iriki ring telenging wana. Banten titiang uruh ring rupa, tan uruh ring aran. Sapasira jeroné puniki? Mangda titiang dados uning. Halo, halo. Ampurayang titiang, Jero. Titiang wantah sisia iriki ring pasraman Mégawati. Duaning wastan titiang, titiang mawasta Diah Purbasari. Diah Purbasari. Titiang mawit saking jagat Sukadéwa. Diah Purbasari. Gelah, Paman. Oh, Diah Purbakala. Diah Purbakala. Masih mendek jenang. Ya. Sing gelah. Udah kawan-kawan. Adi, kéto ja beli matur malu tekén ragané déwa. Mangkin, mangkin, nuwun. Ada jama adi-adi ring musim ya, kira niki. Nggih. Dibi ilmuné titiang suba didakes sing nang dibi inget. Titiang kita nunggu, titiang merasa-rasa kan. Gelah Radén Semara Putra. Mawit uling di jagat Wilacita. Benar, Bibi. Ida Semara Putra. Sampun duur, sampun. Niki Semara Gesang. Semara Gesang. Pun. Ampurang, ya. Ida Iraga, Ratu Dewa. Ampurayang titiang, titiang. Titiang nénten uning ring kawéntenan titiang. Masih ada parangan gelah, Anganing cicing ke sana sejak dua. Ini yang mana aja sih, aja. Ini, ini, alih aja, alih aja, ayo lu. Buat di tengah alas nih. Kami ajak jam 2 nih, kan, kamu. Paman, ya, nang suud malu ngedum macam. Nggih, pura. Paman né jani apa ané alih suba tepuk. Yadi Diah Purbasari. Ming sikin gelah suba ada dini. Ming sikin. Disangkain kita hiburan gelah. Pang sida ja kacunduk marep ragané déwa. Mapan beli lakar minasanga untuk pebelajahan ngelanturang Brahmacariya Asrama dini di Pasraman Mégawati. Inggih, Tiang. Yén sampun kénten carana, kayun titiang mangkin ngiring titiang Tiang Pasraman, Tiang. Mapan adi ané nawang, dini dija dados pasraman, dija patut nangkil ring Ida Hyang Begawan. Ngiringang beli, dija patut beli majalan.